Ҫу уйӑхӗн 31-мӗшӗнчен патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗсем пуҫланаҫҫӗ. Пирвай ачасем географи, литература тата хими предмечӗсемпе пӗлӗвне тӗрӗслӗҫ. Кӑҫал ҫӗнӗлӗхсем те пур. Вӗсене Чӑваш Республикин Вӗрентӳ тата ҫамрӑксен политикин министерствинче уҫӑмлатрӗҫ. Кӑшӑллӑ вирус сарӑлма чарӑнман-ха. Ҫавӑнпах кӑҫал та пӗлтӗрхи пекех пӗлӗве тӗрӗсленӗ чухне сыхлӑх ыйтӑвне мала кӑлараҫҫӗ. Экзамен тытмалли пур пӳлӗмре те шывпа тивӗҫтерекен куллер лармалла. Пӗлӗве тӗрӗслекенсене хӗрӳ тапхӑр пуҫланиччен усал муртан прививка тума сӗннӗ. Патшалӑхӑн пӗрлӗх экзаменӗсем кӑҫал ҫу уйӑхӗн 31-мӗшӗнче пуҫланаҫҫӗ. Экзамен тытнӑ вӑхӑтра ачасем маскӑсӑрах пулма пултараҫҫӗ. Экзамен йышӑнакансем вара пурин те маска режимне пӑхӑнмалла. Вӗсем кашни 3 сехетрен ӑна улӑштармалла. Раҫҫей ӑслӑхпа аслӑ пӗлӳ министерстви вӗренме кӗрессинче улшӑнусем кӗртнӗ. Малалла аслӑ шкула вӗренме каяс текенсем ҫирӗплетнӗ йӗркепе вырӑс чӗлхипе ҫеҫ пӗрлӗхлӗ экзамен тытмалла. Ыттисене суйлама юрать. Хальхинче ҫӗнӗлӗхсем пур. 11-мӗш класс вӗренсе пӗтерекенсем енчен те вӗсем аслӑ пӗлӳ илес темеҫҫӗ пулсан патшалӑх пӗрлӗ экзаменне тытмасан та пултараҫҫӗ. Аттестат илес тесен вӗсем вырӑс чӗлхипе тата математикӑпа экзамен пунктӗнче патшалӑх экзаменне тытмалла. Вӗсем вара пирӗн республикӑра 35. Аттестат илес тесен вырӑс чӗлхипе тата математикӑпа экзамен пунктӗнче патшалӑх экзаменне тытас текенсен миҫен пуласси паллӑ. Республикипе 340 ача малалла аслӑ пӗлӳ илес кӑмӑл ҫуккине пӗлтернӗ. Сывлӑх хавшаккисене кӑҫал суйлама ирӗк панӑ. Вӗсем патшалӑх экзаменӗсене тытаҫҫӗ е патшалӑхӑн пӗрлӗхлӗ экзаменӗ витӗр тухаҫҫӗ. Вӗрентӳри пысӑк ҫитӗнӳсемшӗн медале тата пур предметпа та пиллӗкпе вӗренсе пӗтерни ҫинчен ӗнентерекен аттестата алла илес тесен ҫӗнӗ йӗркесене пӑхӑнмалла. Пӗтӗмӗшле вӑтам пӗлӳ хаклавӗнче 5 паллӑсем кӑна пулмалла. Вырӑс чӗлхипе патшалӑхӑн пӗрлӗхлӗ экзаменне тытсан сахалтан та 70 балл пухмалла. Ытти предметсемпе вара палӑртнӑ балран пӗчӗкрех кӑтарту пулмалла мар. Тепӗр ҫӗнӗлӗх – аттестат форми улшӑнни. Унта QR-код кӗртнӗ. Ҫакна ятарлӑ хута суйса хатӗрлеме ан пултӑр тесе тӑваҫҫӗ. Ун урлӑ аттестата хӑш ҫуртра, хӑҫан тата кама панине пӗлме пулать. Сӑмах май, кӑҫал Чӑваш Енре 12 000 ҫамрӑк 9-мӗш класран вӗренсе тухать. Ҫавӑн пекех 11-мӗш класс пӗтерекен 5 500 ҫамрӑкшӑн юлашки шӑнкӑрав янӑрать. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Александр Отяков.